tere , kallid vaatajad , meie oleme Koodiliiga , mina olen Deivi . mina olen Jace . ja siin on Rügo . ja vaatate , tungival nõudmisel oleme Marju juures tagasi . ehk siis vaatame mõnda level back'i selles Mario mängus , mille jaoks meil eelmine kord aega ei olnud . Mario . aga alustame ilma pikema jutta ja vaatame , mis seal põnevat toimub . hakkame pihta jah , et see , kellelgi on peapult ka nagu siin . Portalit me põhimõtteliselt tegime , eks . on üldse puldid paigas või ? See on hea küsimus . See on tõesti hea küsimus . no kohe saame teada . no siis tuleb jump cut . kohe . no türa . sa võid nüüd vaadata . aga alustaks Acid Tripist . Acid Trip . We gonna save the princess . nii , kaks , kolm . We gonna save the princess . Princess . Princess . see on nagu Toland Speak või ? jaa . nii , kohe saame teada . kohe saame teada . jess . issand , kui vale nupuga mõtlen . issand , mis asi . oota , mis sellega oli nüüd ? oo , seene vend . What is under your tongue ? kas siia saab portret alla tekitada ? kust te lähete ? Under your tongue . kas me saame äkki ta maa alla vajutada või ? pane , lase ta maa alla . lase ta täiega maa alla . oot , ärge liikuge . mis see ? ma jõuan kohale . ei . What the fuck is oot, press vahe? Down to take drugs . Press down to take drugs , jah . oh , minge , võtke oma augud siit seest ära , eest . läbi või ? I took drugs . aa . okei . Drugs . aa , ma liigun . kas on South Parkis see Dragon Age Chasing'is mäng või ? võibolla . ma liigun . okei . jaa , those are some nifty drugs . oi  vaadake , see puu on nagu vikerga . sa oled ainuke , kelle kontroller tundub jube aeglane kuidagi . ei , ärge mind maha jätke . see on su nägu . Wow , dude , I'm tripping balls . mis toimub ? mis see ? Holy shit ! What the fuck ? vesi , ma upun , ei upu . kilpkonnad vees , who knew ? oh , multikill . Oh my god . mingid asjad . sinna alla , mine tule ära sealt  mingid asjad . keegi jäi maha , keegi jäi maha . oh , aga see on vee , me oleme vees või ? jaa . mul ei ole õhku . mul ei . see siin Mario on pohhu jõus . oh , vaata , kui kinni need tüübid on , käed on kinni . aitame neid portalitega . me saame siia lasta portalid või ? minu arust siin ei toimi portalid . portalid ei ole vee , vett pidavad ju . aa , on ikka . aga ma ei taha sisse minna , sest ma ei tea , kust ma välja tulen . ärge alla kukkuge , ärge . oot , siit võib alla kukkuda . 22 elu . meil on 22 elu . ma arvan , et see on trükiga . oh shit , see on see hirmus muusika , ma kardan . lase ta lauk ette . oota , ma ei . ai . sul pole . miks te kõik ees surma saite ? sest ma tahtsin proovida , kas ta on okkaline . okei , oota , teeme nüüd korralikult seda . näed , au , ma panin siia teise augu . vaata , mis asi . ai . What the fuck ? mis see ei mul pohutu kogemine ei ole võimalik oh my god paga küll staar jookse kinni jookse nüüd jookse nüüd aeg jookseb vaikse mõtse kohe ei elukas ai jaa oota siis mind ka ei ma kohe teen uut ei run pauser sa said nii järsku miks ma ainukesena elus olen ei ole ainsana , ma olen ka elus . ära pea ennast maailma nabaks . Vau , Bowser juba või ? aiaa . laske talle mingi kõhu alla üks auk . laseme ta kuskile ära . Lähme üle tast , lähme üle tast . ei lähe . Lähme üle . kus te mind panite siis ? ma kukkusin auku , noh . oh . Päti , kuradi . mul puhul . aga ma olen kuskil , ma olen kuskil alguses nüüd ju  ma ei jõua lõppu ju . ma jooksin mitmest Bowserist . aga seal on seen , ära mine ära , ai jaa . täielik sitapede . kuule , nii ei tohi jah . järgmisena kukume minu juurde , kui te surete nii . kuulge , meil aeg on veel . see on oma peegel . ma olen seal tagapool . ma olen teist ees . ma olen teist ees . tänan . see oli väga hästi . sa ei läinud juba alla . saa aru ? ta on liiga suur sinu portali jaoks oh. . mina tean seda , ma , see oli täpselt õige suurus , ma tahtsin lihtsalt sind ausalt . aa , nüüd on hüppeaeg , aa , ei . mis see nüüd oli siis ?
Kus loss on? Keegi sai surma just. Ole tunne, et sa pead siin üles hüppama. Oh, ma sain elu vist midagi tagasi. Ei, sa sõid surma. On võritnud ka kuskile jõuda. Noni. Oh, aidake mind, ma tahan nüüd... Oota, me peame selle asja kätte saama. Mis asja? Selle, kuradi, näed, see, vastu seda hüppama. See on üleval, vaata. Jaa, näe, see, hüppa vastu. Ma ei saa, see on ei, nime. Ei, hüppa alt poolt, hüppa alt poolt. See toimub. Ma olen kinni. Hüppa alt poolt, ausult. Oh, beanstalk. Check in the beanstalk. Aeg saab otsa, 32. Ma lähen. Mine. Aeg on ikka otsas või? Siin on pommid. Kuule, mehed peame täiega jooksu panema. Sa tulid alla, mis on su vigastu? Mis edasi? Lähme edasi, vahet ei ole, lähme edasi. Fuck. Kus ma olen? Ma ei saa, mis on paeg otsa ju. Kes on keskis alla? Me oleme way too slow. Ei ole, te ei saanud aru, mida tegema peab ja mind ei olnud seal. Okei, katsume nüüd normaalselt minna. Ei, katsu. Katsu. Oot, võtke see! Ja ma... Lose! Go! Palun laske mulle ees minna, siis mina olen... Jaa, muidugi. Mano. Run! Ei! Kus ma olen? Please, ärge saa siin. Ma keegi spoolis pähe. Oi, nüüd. Party time, party hard! Go! Väga hea. Hüppa! Hüppa! Ma olen kuskil alguses jälle. Oh, väga hea, record timing. Seen! Mine munnis oli mulle! Seen! Kaks seent! Vastik narkohoolik! Ma ei söögi seeni tegelikult. Ma loodan, et mul olid riisikad. Loodan, et sõra lämbud. Tatikad. Seentes. Siin on nii palju kahureid. Jaan, tatikas. Ai. Mida? Kes see alla roli? Keegi hüppas mulle pommi näkkuna. Korjake elusi. Oma nägu on sulle nägu. Jah, minge üles. See on see, kui üks alla kukub siis pael või? Jaa! Ma ei liigu siis. Ära liigu. Okei. Jace, sina ei lähe kuhugi enne. Ma tahaks pommi leida. Oh, Star! Oota. Taka tulla! Mul pohvis! Ai! Äkki me saame siin portaale. Ai! Okei. Parem sure, kui alla kukud. Äkki ma kukun nii kõrgelt, et ma saangi surma. Oota, nüüd on... Ärge suurem saa. Kõik ei saada. Sa pead jooksma selle nupuga nagu turma. Oh my god! Lihtsalt mine, päästa meid! Tee hea tegu minikonnale. Ma tean, see on tüüpiline päev minu edes. Elu! Miks siin keeruline peab olema? See peaks olema acid trip, ma ei saa aru, no. I'm so scared! Miks see nii kuri muusika peab olema sinna? Okei, alla ei kuku. Aba, sa oled keegi suunud. You guys disappoint me. Järgne kord. Oh, nigga, fuck this, no. Ma ei liigu lihtsalt, ma ei taha. Keed on liikumad. Minge ise! Portalit tulistada siia. Jah, ma tulistan portali, et alla kukuda saaks. Alla ei saa minna. Oi, aeg saab otsa. Ma turpsi kõppama. Ma tean, nagu mul nupud valesti ebaloogiliselt. Oi. Ära nii küll teha. Ära murets, ma olen varem Mariot mängin. Wow, okei. Yeah, see on meie progress. Vähem meil on palju elusi, vaadake. Räme künt. Oi, 30 tšeki. Rohkem mul pole vaja. Mine, jookse! Jookse, Rüga! Rohkem pole vaja, või? Peasid siin mingi homo mul jälle nagu ilus trip ära ei rikku. Kuku jälle, kuku alla, please! Ma ei taha. Hüppe üles. Mine nüüd. Ah, see? Yeah, fuck this, okei. Võtame... 30 elusi on 36. See on way liiga gei. Ma ei taha mängida, ma ei taha.
elu on arusaadav. Proovi midagi muud, kuulge. Jah. Me siit välja, et sa saame. Meil on nii palju elusi kätt. Võtke! Oh, suspend. Kirjelda nüüd, Riga, seda, yes. seda experience palun mulle. Ma olen tõsiselt pettunud teist. Mina olen... te kukkusite järjest alla lõpus. Ei. Mina olen ka teist. Ma olin nagu home run'i tegemas ja siis ma järsku vaatan. Keegi kukub. Oota, mis seal veel on? See oli Davey. Tule alla poole. Escape the Science the stuff. The Lost Lab. Untitled Game. Fartzilla. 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 Päriselt. Fartzilla oli see. Yeah. Fartzilla. I like Fartzilla. Info. Infinite. See on just siuke level, kus sa läbi... Me peame... Oota, ära juppa. Peaaegu toimis. Oota, proovi uuesti. Aga äkki jaksad kaugemale. Laseme teisele poole. Kuidas sa selle teisele poole lased? Äkki sa pead nende tulepallide peale hüppama? Sa hüppad kõrbalt. Ei, sa paned nende siik paika ja siis sa... Täitsa perses, kes hüppab selle nukku? Shit! Sul on infinite elu siin, tule mureds. Aga ma tahan ka proovida hüppata kõrra. See, kes hüppab, see peab lihtsalt kõrbalt teeb enda poole augu ja siis teisele poole augu. Mängib Frenchi. Millegi pärast siin mängus on portali kasutus. Ma ei ole päris kindel veel miks, aga ma arvan, et see on üks headest põhjustest. Hea töö. Peaaegu. Järgmine. What I can do this. Ärme koos sure, selline... Ei, aga me ei saa ju, me ei ulatu portalit laske. Ma ulatud, kuidas sa pead sihiku paika? Sa saad diagonaalis lasta ju. Äkki siin on mingi uks. Sa saad diagonaalis lasta alla. Ma siia lossi taha ei saa minna. Sa pead üldse siin nii kaugele minema. Näe, laske, mina lähen. Ma lähen üksinda, ma võtan selle enda peale. Ma olen righteous warrior. Näete, nüüd ma lasen siia poole ka. Ma lasen... Kedite? Ei. Whoops! Oh my god! Kuidas sa tegid? I'm a science lord. Fucki. Okei, ma surin kuidagi ikkagi. Pohku. Mina olin elus. Ma olen Super Mario nüüd. Kuule, me peame, oota, meil on süda vaja, siis... Oi, kuule. Tulk täiesti abit. Ei ole abit. Me oleme lihtsalt natukene saama. Me natukene harjutama. Ait natuke. Näed, kui hea. Ei, lähen jälle või? Ei. Saab teiskond öö. Riga, tee seda vist. Saan, jah. Tee seda, mis sa tegid. Sain augu sisse. Well done. Nii, taas parem. Oi, ma olen auk, on. Oi, bled. Okei, võibolla sa arvad päris hakkama. Ei, said küll. Mina on kohal. See on põhiline. Mis oli see? Siit tuleb see. Me peame ühe kaupa seda jama üritama teha. Ei. Aga mis see teeb? Ära. Jah, nii võib ka teha. Jah, sobib. Oota, aga siin on mingi vend! Seal on mingi vend, jah? Vaat ei ole, me jõudsime edasi, me oleme tublid! What the hell, nagu... Me oleme nagu parimad Mario mängijad ever, noh. Oota, see on lihtne, ma arvan. See ei ole, mis sa arvad. Jah, näe, see on hästi lihtne. See on niimoodi, et... Nii? Kurat, see on mingi... Oh, kust ma siia sain? Kuule, see ei ole... Oota, mis sa... Miks sa sealt ära tulid? Sest ma tahan veel proovida seda. Mine sinna peale, mine peale! Ei. Nii, jälle... Ma olen alt läbi. Läheb alt läbi. Aga miks me neid... Miks me neid sinna ei pane? Mine tõmba lippu. Jäta need kastid raule. Ma ei oska. Ah, okei. Ma tulen, söön su ära. Oi, see... Sa ei saa ukse ees. Ukse ees. Igaviseks siin neid lavalisse kinni. Ma ei suuda. Ma olen võtan ühe kohvi. Okei. Piruka ka. Okei, rahulikult. Aga miks meil need siin? Did not see that to come! Sama sekund! Ja ma ütlen, okei, rahulikult. No ma ei aimand, et siin on mingi... Wiii! Ma arvan, et ma tean, kui portal vaja laskan. Ma tahan korra veel proovida. Aga kuhu teine vaja laskan? Wow! Shit! Teine on vaja lasta... See ei toimi nii. Alla? Ei. Oh, nii, nüüd. Siin ma üles ei. Oo! Areng on märgat! Ma saaks ka seda katsust! Peaaegu! Ei! Oh! Nägid, jah? Mis te teed?
ei. Türa! Mida? Jaa! Valus oli. Ma... Oota, aga kas te... Mida vitt? Sa kuidagi nagu... Ei. Kes portali ära võttis? Oi, ma viskasin... Uus kivi tuli õnneks. Või Q. Oota, aga... Mis toimub? Wow! Kas meil on mingi idee üldse või? Jaa! On või? Ei tea. Ma olen üpris kindel, et meil on idee, aga me ei oska seda rakendada lihtsalt. No me peaks sinna ülesse... Ei, mis me seal üle olda? Miks me sinna ülesse saame? Nüüd... Ah, tura! Ma ei põhitsin seda. Ah, kuulge, näete, see asi tuleb sinna asja peale. Ei, ma see... Kuidas palun, mida? See siin! Tuleb... Ma tean! Tuleb... Ei. See tuleb sinna peale kukutada, vaat selle punase asja peale. Ja selle peale võib üks ta puha, kelle kukutada. Aga me ei saa kukutada. Ei, sa ei saa, sa lendad üle, vaata. Aga kui ma lähen niimoodi. Lased lahti igal ajal, või? Jah. Oo, mõte hea, teeme ära. Ma katsetan ka. Millega sa kinni võtsid sellest? Y-iga. Jah. Ei ole. No sellega millega portalit teeb vist, või? Ah? Oh! Ei ole ka. Millegiga võtsin, võtta. Tura! Peaaegu, ma mingi asja hakkas tulema juba. Kuidas, miks sa siin üles seda saada? See sulle annab. Sest mul on kaunis. Siin ma saan teise kohta teha. What the fuck just happened? Poisid, rahu! Poisid kätte, saan ikka. Oota, nii. Ootad, palun ärge nussige ära nüüd mu etteaste. Mis etteaste? Miks see nii keeruline? Ei, üks on mu kuubiku viid. Türa vale asja lasi. Jei! Tehtud! Minge alla torust. Me... Mis juhtus täpselt? Ma viskisin selle kasti võt sinna selle punase nupu peale. Mul tuli teisi teid. Oota, siit... Kuule, see on Megamans teid. Ärge ära sõlge nüüd. Kaa, mida aini oma! See sõnud ära niimoodi. Laseb, mis seal... Okei, obviously peame selle teise toru... See pagana kilpkor vajutab neid lilite. See on platformer. Sa pead liikuma samal ajal, näe. Ärge saage samal ajal surma. Seda on lihtne öelda. Nii trai, näe. Okei, proovime mõist. Meil on 9 minutit. Mina teen oma lahendust. Kes see mind sinna võtta? Aga me peame uuesti seda tegema. Okei, selgelt obstacle ei tohi samal ajal ei... Aga proovi. Kus ma olen? Oot, nii. Ei. Hea aegu. Chase, sul tuleb hästi välja see. Ei tule! Anna siia see kast. Ei. Ei! Miks sa niimoodi hüppad, noh? Tähendab maa. Palun tehke see ära. Ei ka. Ma võiks isegi kinni võtta, sest... Kus saavad infinite elud otsa niimoodi, jah? Meil on lõpmatus selline. Jah, ma tean, aga nüüd saad otsa. Ei. Siin meil on lõpmatus selline. No jah, aga miks te ei proovi üldse, no? Äkki keegi on täpsem kui mina... Chase, palun, ma ei oska sest kinni võtta, sa pead tegema. Selle parema bumperiga on vist või triggeriga. Minul võtab Y-iga. Sa lihtsalt pead selle poole vaatama. Sa ei vaadanud selle poole. Miks sa... Palun mingi alla. Keegi äkki. Mina ei liigu. Kõik koos ei tee. Mina ei liigu. Okei, seal ei liigu. Ma olen platformi kuningas, ma teen. Jõudnud, seal oli täiega purand kadus alt ära. Ei, see oli halb hit, et eks jään. Ja mäng on süüdi. See nägu. Kaabki purand alt. Üppa! Ei! Üppa! Otsa raks! Näed, et tal pole hit, et eks jään korral. Sa pead arvestama sellega, et ta arvutab aeglast. Ongi. Ongi, jah. See on nagu mõte... Tahtsin. Matemaatika tunnid on saanud. Vale ajal. Nii. Sellist asja nagu vale aeg pole olemas. Nii. You can do it, Johnny! Appa! Alla. Oota, nägid, ma sain ka. Mida? Saanud, hiljab. Mis meil siin? Lokkol hetk. Kes läheb? Ei! Ärge ära surge, ära! Oh my god! Miks see veemaailm siin on? Kui korra ma kartsin, et need asjad, need väedid on juba nagu turtles siis. Ei!
ai heiti ju. Sina sõid ka surma ju. Ei, aga ma olen just selle vastu, et siia vee maailmasse keegi tõi meid. Mina ei olnud see igal juhul. Sul ikka seda mängu! Kes kastid ära võttis? Minu käes on mul... Oh fuck, millele kast enam või? Näe, minge alla nüüd. Nii, nii. Transformersi kogemus. Ei, Batformersi kogemus. Davey! Chase, proovagi teie see kord teie. Mina puhkan. Ma ei saa kogu lõpu ära endale võtta. Hüppa keskel. Ei, see rassistlik hüppum tuleb vastu tagasi. Ära oota, hüppa nüüd juba. Nagu meil portal tuleb, meil kuskile lasta ei saa. See ei ole asja point. Ajah. See ei toimi niimoodi meie jaoks. Oot, ma proovin... Ei, ära nii vara mine. Ma üritasin. Ma tundub, et platformer ei ole võibolla... Ei ole see asi, mida me tegema peaks. Nii? Toimi lihtsalt, joo! Ma pingutan hüppa. Tasane, Targu, tasane. Okei, ma ootan siin. Tehke ära, tehke asja ära. Mina tegin, ma olin nii osav, ma tegin kõik ära juba. Mis meil seal järgmises levelis juhtus, et mingi kuridi peal? Seal me sattusime mingi kempsu potist alla. Keegi pani kempsu... Keegi lasi potist, et lähme alla. Vee alla. Oh my god, me imeme nii vilinal ju. Ei, mul on nupud valet pidi. Halvasti konfliktud. Mul on nupud täiega halvasti konfliktud. Ja sa oled halvasti konfliktud. Palun ära, tule mu hit detectionit messima. Hoog on sees, tuleb ära. Jälle, ma sain hakkama. Ärgi see kord minge vee mulli maailma. Nii. Lihtne. Üks laseb ühele poole, teine laseb ära mine sinna vee, siis ära üldse mõtlegi selle peale. Kas seal, see ei tee haiget? Wow, neline. See vesi ei tee haiget. Kuhu me kukkusime, et me nahka saime? See on küsimus. Meil on seda vett vaja igal, nii et jätke meelde, kelle see sinine asi. Ma kujutan ette, mulle meeldib. Siit me ei saa juba üle. Asi on apu. Me peame mingi jõuvärgi tegema. Oot, siin on mingi... Wow! Taasad väsin lendava kahuri kuuli alla. Taga, mis moodi lendava värgi? Kuidas ma ellu saan ärgata? Mul ei ole aimugi, mis toimub enam mästu. Mingi selle punase peal. Selle, oota. Nii, tume siin. Taks välja saada siin! Oota. Välja! Sul on plaan, ma saan aru. Kuulge, kas see... Jaa, mul on alati plaan. Kuulge, kas see sinine asi on nagu portalis, et see põrgatab? Või see ei tee mõne? Ei, on küll! See põrgat, peab põrkama. Laseme see... Näed... Ma rohkem ei oska siia lasta. Kuidas ma saan niimoodi hüppata? Oota. Ai. Aa, oo. Oi. Mis see nüüd? Oo. Oo, nice. Ma sain kõige teisele poole lihtsalt. Nice. Teleport. Sa meeldid mulle. Siin on poistel ideed, ma vaatan. Nii, ja mida me nüüd teeme? Osad mehed mõtle. Ma lasen siia seda laiali. Okei. Boingi. Okei. Oot, rahu. Ma olen vana rahu ise. Oks, punkter. Kus ta jääs vajast tuli? Kroatsiliste fucking hüpetele. Ei. Mille kätte te suured pidevad? Ma ei tea! Aa, jälle! Sa spoolid nagu minu... Jaa! Ei, kas nii kohtad äsjalt? Mis see nüüd on? Kuidas me seatele üle saan? Aaaaaa! Hüppa kõrgemale! Aja! Surnud. Kuidas me siit üle saame? Loos! Kauri kuul lendas mulle sinna portalisse sisse. Ärge surma saage. Aja. Ah, sa võid sinna ka laskuma seda kõrge väga. Oh! Ei! Boing! Oh jah, ma ei suuda. Kuidas sa nii kõrgele saad? Olema veel. Ja ei. Lase see sinine nüüd sinna teisele poole ka vaata sinna. Ma ei saa. Et sinna vaata, mis minu see vahe. Nii! Ei! Auku kukkusin! Sinna või? Natuke kõrgemal ei saa või? Kui millest ma kõrgemal lase? Okei. Oota, siis tuleb... Ära surma saa! Meil on vaja seda võitu! Google! Koodiliiga nimel, tehke ära sinust! Meil kõik see pealt ei saa lihtsalt! Me peame selle ööli lõpuni saama kõrgemal. Ma ei tea, kus ma olengi. What the fuck? Kõik kigi... There's a glitch in the system.
Please stay alive! Okei. Oota, liitne, liitne! Tuleb lihtsalt kõrgelt hüppad selle sinise jopstiki peale ja näed, näed, põrkab küll. Põrka siin, aga natuke oled. Huss! Ai! Ei ole! Läbi, see jääb! See jääb liitne. Mis sa tegid? Ma meelega. Või kogu mõttu, kurat, sorry, tässi. Oh, okei, tästa on siis. Yeah, fuck this, ma arvan, et... Oota, ma tahan ka. Jah, okei, aitab. Ei, ma ei oska midagi öelda. Mul hakkab pea ohtama, sest... Ma ütleks... Ei, mina süüdis, et ma spavnisin kaks korda järjest auku. Jaa, jaa. Sa auku. See on parem kui auku kahele. See on nagu sündimine, ei ole. See ei kuku vähemalt. Ausalt. Okei, ma ei pole. Aga... Ühesõnaga, need on... Marju... Ei, kus sa Marjuks nimetama? Jah, ma Marju. Maria. Ei soovita seda sõpradega mängida. Ei soovita sõpradega mängida, sest... Mängige üksi. Ma ei mängiks lihtsalt Davey kõrgus. Jason näast roheline juba seal. Ei, ma olen... Punane. Et ühesõnaga, äkki nii sõbrad kallid, et särgis sõprade koos seda mängida. Palun ärge, paluge meil seda uuesti mängida ka, me ei taha. Jaa, juba täiesti mitte. Et mängid, nagu me enne ütlesin, mängid osalt alla lähtav netist, et video all on kindlasti link, et kui te tahab... Ärge alla laadige, jumala eest, ärge seda mõuvast tehke. Siis, noh, maso issid olete, siis absoluutselt, antke tuld. See on raskem, kui see raske, Mario. Ei, no see, mis on see japside poolt, see Mario. See on raskem nagu päris elu, see on raske, okay. See on lihtsalt aga raske. Aga mis siis on siis? Kodinega lõpetab tänaseks, et tšau. Järgmiste kohtumist. Tšau, kotid kokku!